Гьуьрметлу тамашачияр, къе чи студиядиз хатасуз виликай хуьдай идарадин векилар мугьман хьанва, яни МЧС-дин. Инсандин мукъаятвал гьамишанда сад лагьай чкадал хьана кӀанда. Бубайри лугьудайвал, жува жув хвена кӀанда, Аллагьдини вун хуьда. Гьуьрметлу тамашачияр, цӀийи йисан мярекатар жез чаз амайди са тӀимил йикъар я. Иниз килигна МЧС-дин векилриз чи райондин жемятдихъ элкъвена лугьудай келимаяр авазва. Чухсагъул эверайди чаз студиядиз. Лап гзаф хийир авай кӀвалах я, атана халкьдихъ галаз ихтилат авуна. Чун атанвайди я халкьдихъ галаз рахун патал, агакьарун патал гьабурал чи тӀалабунар, чи идарадин. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу район эгьлияр ва тамашачияр. Ихтилат гатӀудалди заз са лезгийрин месэла гъиз кӀанзава. Лезгийри лугьудайди я, цӀукайни ва цӀукай сифтени-сифте хуьрай лугьуда. Ибур тӀебиатдин къуват я, абур муьтӀуьгъариз жедайди туш садрани. Ва виликди чи ихтилатдик эгечӀдалди заз и йисан къене чи Сулейман-Стальский райондин сергьятра хьанвай кьван цӀухъ алакъа авай крарин гьисаб малуматиз кӀанзава. Йисан 2022 лагьай йисан сифте кьилелай гатӀунна къенин йикъалди чаз, чи идаради 120 гзаф цӀай акьунин крар къейд авуна. Абурукай 12 ибур кӀвалер, кайи кӀвалер, майишатдин дараматар, улакьар ва амай 108 цӀай акьунин крар, ибур тӀебиатдихъ алакъа авай крар я. Кайи чуьлер, кьурай векьер кайи чкаяр, тамарин сергьятра авай никӀер ва масабур. Ва куникди хирер хьайи инсанарни ава чаз. Амма, шукур Аллагьдиз, телеф хьайибур авач, я хьун тавурай. Хьайи зиянрин кьадар гьисабайтӀа, 4 миллион манатдилай гзаф зарарни хьана чаз. Гьикьван чна тикрар авуртӀани, гьикьван халкьарал хабарар агакьарайтӀани, цӀаяр акьунин себебар сад я. Има мукъаятсузвал, дикъетсузвал ва къайгъусузвал. Тахсиркарни гьамиша инсан я. Масадал тахсир чавай вегьез жедач инсанлай гъейри. Халкьдиз цӀухъай кичӀ амач, амма цӀайни чаз къарши яз экъечӀна, чакайни кичӀезмач цӀуз, акьазва, кузва. Амма нетижани гьамиша сад я, бедбахтвал садлани жеда, дуьшуьш. Хабарни жедач, мус жедатӀа, квел куьтягь жедатӀа. Гьа ихьтин къазада гьар са кас тахьун патал ва цӀай, им ажугълу тир тӀебиатдин къуват я, сад лагьайди, муьтӀуьгъарун патал кьабулнавайди я гьукуматди къанунар, тӀалабунар ва ибур кьилиз акъудун патал, им кьилиз акъудун кӀвалах гьар са касдин, гъвечӀи аялдилай гатӀунна гьукуматдин пачагьдилай хкечӀна, гьардан важиб я. Абур кьилиз акъудун кӀанда, ина масакӀ жезвай туш, маса кӀвалах туькӀуьзвай туш. Ингье и куьрел малумат акьалтӀарна, давамариз кӀанзава заз чи асулдибдин ихтилат. ЦӀинин йис тамам жезва. ЦӀийи йис мукьвал. Халкьди гила суварин гьазурунар кьиле тухузва ва и гьазурунин са кӀвалах ибур кӀвалера, идарайра ва маса дараматра муьтквер тарар эцигзава, муьтквер тар урусдал лагьайтӀа им ёлка я. Ва гьа тарарни экв гузвай курквачӀрин цӀиргъералди безетмишзава, гирлянда. Амма гзафбуру тадивиляй, чпик квай тадивиляй, гьа муьтквер тарар эцигдайла, абур безетмишдайла, гзафбуру рикӀелай алатзава анжах асулдиб тир тӀалабунар. И тӀалабунар пуд патал пай жез чаз. Пуд патал пай хьана, пудам гегьеншвилиз килигайтӀа, гьакӀ халкьарал къвезвай тӀалабунарни ава, гьукуматдин къуллугъчийрал къвезвай тӀалабунарни ава. Ва гьикӀ, гьабуру кӀватӀал ибаратни ава. Ва пуд тӀалабун ава, абур гьикӀ эцигдатӀа, муьтквер тарар, абур гьинал эцигдатӀа ва абур гьикӀ ишлемишдатӀа. Гьинал эцигзаватӀа, халкьариз чпизни хъсан чизвай чалай, пичериз мукьвал эцигун кӀанзавач, чимивал гузвай кӀвале пич ава, токди пич ава, гьабуруз мукьва эцигун кӀандач, токди симер физвай чкайрал эцигун кӀандач. ГьикӀ эцигдатӀани квез чизва. Патахдиз ва галай курквачӀриз санай сим кьатӀ жедайвал залан хьана ва акӀ ва. Ва пуд лагьай гьикӀ ишлемишдатӀа, ибуру тӀалабунар гзаф ава, са патахъай фикир гайитӀа. КӀвалера эцигиз хьайитӀа, къачузвай гирляндадиз килигна кӀанзава сифте ам гьихьтин шей ятӀа, дуьзди яни, абурухъ сертификат галани, абур ишлемиш жедайвал авани, гьадаз килигна кӀанда. Ахпа абур эцигзавай къайдани. Вири розеткайриз чуькьвена кӀанзавач, са удлинитель лугьузвай шей къачуна вирибуруз кутун кӀанзавач, ифи гьахьна кун мумкин я. Ва мад гьа виридалай чи гьикӀ лугьун, рикӀе авай тӀалабун я и пичериз мукьвал эциг тавун патал, чаз акун авурди кӀвалера, кайи кӀвалерни хьайиди я. Ну, шукур Аллагь, чи районда хьанач ихьтин кӀвалахар, я тахьурай, санани тахьурай. Ну, ава гьахьтин кӀвалахар. Гьукумат гьисабзава, йиса хидай гьикьван чӀуру кӀвалахар хьанатӀа, и цӀийи йиса сувар кьилиз акъуддайла. Телеф хьайи инсанарни ава, хирер хьайибурни ава. Ва мад и тӀалабунар, чи райондиз фикир гайитӀа, чаз мектебрин чӀехибурал агакьариз кӀанзава сифтени хабар, куьне вацран эхирдай серенжемар тухузвайди я аялрихъ галаз. Мектебра гила эцигзава гьабурун, муьтквер тарар эцигзава, аялар кӀватӀзава классра, гьабурухъ галаз тухузва, ихтилатар ийизва. Тахьун патал чӀуру кӀвалах, цӀух алакъа авай, куьне чна гайи тӀалабунар кьилиз акъуд. Фикир це, гьикӀ эцигзава куьне, дуьз эцигнавани, дуьз ишлемишзавани. Гьа вири кӀвалахар кьилиз акъудайла, цӀийи йисни хъсандиз акъатда, шадвиле аваз. Ва чӀуру кӀвалахни жедач. Чун секин я, куь рикӀерни секин жеда. Ибур, и цӀийи йисан сувар кьилиз акъудайла гьихьтин кӀвалахар тухвана кӀанзаватӀа. Кьвед лагьай тӀалабун чи я, им гила и ихтилатдихъ галаз алакъа авач, исятда Дагъустанда гзаф хьана чӀуру кӀвалахар, бамишарзавай ялавдихъ галаз алакъа ава, угарный газдихъ галаз. Им ихтилат гила мад гатӀунна ситӀа акьалдардиз я инал, гзаф пай газдихъ галаз алакъа ава, угарный газ, газ ишлемишзавай кӀвалер жеда гзаф. Куьне фикир це, им халкьарихъ галаз ихтилатзава, халкьарал агакьарзавай хабар. Фикир гана кӀанда, газ турбаяр гьикӀ аватӀа, пичерал абур гьикӀ атанватӀа, хкатзавай чка авани газ, дуьз къайдада къвезвани кӀвализ газ. Авани чӀуру чка, фад амаз гьам, ну, ремонт авуна иляна кӀанда, жуван къайдада туна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа угарный газ гьихьтин шей, хабар ни къведай туш, аквадай туш, гьинлай мус акъатнатӀани чир жедач. Садра-кьведра инсандин нефес чӀугуна гьа ялав къенез фейила, гьа алай чкадал ацукьайвални рекьиз, ксайвални рекьиз инсанар. Гьа и кӀвалахар тахьун патал гьарда кӀвале авай газ пичер гатӀузан, зул кьуьд мукьвал жезан, кутаз пичер, кутадалди фикир це, михьнавани гурмагъар, гурмагъра жез арабир чал гьалтайди гьахьтин кӀвалахар чазни акурди я, гурмагъра нуькӀвер мукар ийида. Михьзавач, яз цӀай, гьава бес тежез физ тийиз угарный газ акъатзава къецел, бамиш жез инсанар. ЧӀехибурни рекьизва, аяларни кьий кӀвалахар хьайиди я. Гурмагъра арабир хъуьше гваз мукар яна жеда, гьадахъ бипӀин галкӀанмаз, гьикӀ лугьун, гьадани гьава бес тежез ихьтин къаз гъизва кӀвалер. КӀарасдин пичер ишлемишзавайбурни ава, гьабурузни фикир це, гьинал эцигнаватӀа пич, пичин вилик кьаличар хьана кӀанзавай туш садрани. Кузвай гам хьана кӀанзавай туш, я кӀарас хьана кӀанзавай туш, пичин вилик ракьу са кӀус эцигна кӀанзавайди я, къенепатай цӀук акъатна аватайтӀа, гьадал авахьна кӀан куьтягьдайвал. Гамунал кьаличдал аватайтӀа цӀай кьада, юкъуз акьуртӀа акванида, йифиз чин жедач. Инсанриз хабарни жедач, цӀай кьурла, гум акъатна, гьа гумадикни рекьиз инсанар. Токдин пичер ишлемишзавайбуруз, абуруз авайди гьа са тӀалабун я. Дуьз ток пич къачуна, дуьз чкадик кутуй. Гьамани удлинителрик кваз, гьадак холодильник, стиральный машин, телевизор, гьадак пични кутай, къизвай, икӀ дуьз къведач, ада вучиз лагьайтӀа гзаф ток незвай шей, адаз бес тежедайла ифи гьатиз-гьатиз, къене кӀан гьана са микросхема цӀай кьуна кайитӀа, къене гатӀун-гатӀун вичи изоляция, вичи гьанава резин шейэр, пластмасса, гьабурулай цӀай кӀвализни къведа. Гьа и пуд токдин пич, газдин пич, кӀарасдин пич ишлемишзавайбуруз чи тӀалабун я мукъаят хьун ва масабурузни чи тӀалабунар агакьарун, вучиз лагьайтӀа чун вирибурал агакьариз жезвач, вахт жезвач, куьне куь аялриз лагьана кӀанда, гьикӀ мукъаят хьана кӀандатӀа, аялриз тарс гана кӀанда. Къуни-къунши авай ятӀа акун кӀвале, ингье чӀурукӀа ишлемишзава, гьадаз лагьана кӀанда. Я къунши, ингье ихьтин чӀуру кӀвалахар жезва, ийимир, тамир кӀвале гьа къайдада аваз. Ингье гьа инал заз и тӀалабунар акьалтӀариз кӀанзава. Ва куьн мукъаят хьухь, цӀийи йис, къвезвай йис шадвилиз хьурай, чӀуру кӀвалахар авачиз. Ва амай кӀвалахар яваш-явашиз туькӀуьдайди я, эгер мукъаятвал хьайила. Чухсагъул, Мурад Гаджиметович, чаз аквазвайвал, куьне чи студиядиз гъанва ихьтин новогодний подарокар лагьайтӀани жеда чавай. Ибурукай са кьван ихтилат авун кӀанзава, гьикӀ чи аялри и кӀвалах кьилиз акъудна кӀанзава, вуч авун кӀанзава, диде-бубаяр гьикӀ мукъаят хьана кӀанзава и кӀвалахдал. Чухсагъул. В преддверии новогодних праздников увеличивается спрос на пиротехнические изделия. Соответственно, хочу объяснить по пиротехнике, как выбрать пиротехнику, где купить его лучше, на что обратить внимание при покупке пиротехнических изделий. Как в виде образцов мы пару видов тоже принесли пиротехнических изделий. Конечно, их очень много на рынке, в больших количествах, разные виды пиротехники. А пиротехника разделяется по классам, пять классов общих пиротехнических изделий. Первые три класса — это бытовые. То есть реализация бытовых пиротехнических изделий может быть без лицензии, если индивидуальный предприниматель может приобрести и продавать его тоже. Но к ним есть свои требования тоже пиротехнические при продаже. Должны быть специализированные магазины, специальные стеллажные полки, доступ к ним не должно быть у покупателей. У продавца магазина должно быть удостоверение пиротехника. На сегодняшний день каждое, допустим, пиротехническое изделие должно, на что стоит обратить внимание? Необходимо обратить внимание на то, что на каждый образец, допустим, должно быть вот такой вот, если, допустим, вот такая взрывчатка, на каждый образец должен быть вот такой сертификат. Сертификат что он нам даёт, допустим, то, что он не подделка, и количество товаров, сколько производства таких пиротехнических изделий было выпущено, вот это всё указано в этом сертификате. А у кого должен быть этот сертификат? Этот сертификат должен быть у продавца. Он предъявляет, если вы пришли в магазин, допустим, выбрали какой-то товар, вы просите дать сертификат на этот товар, именно на этот вид товара. Вы берёте эти сертификаты, смотрите, да, действительно, у него есть нумерация там на этом, проверяете его, действительно выданный сертификат. И это означает то, что он не подделка, пользоваться можно, допустим, да? Ражидин Гамзатбекович, куьне лугьузвайвал, гьар са ихьтин адаз хьана кӀанзава сертификат. Гьабур вири магазинра гузвани чаз? Гьабур гана кӀанзавайди, по сути, магазинда, если авачиз хьайитӀа, куьне абур къачуна кӀанзавач. Сертификат авачир магазинда куьне къачуна кӀанзавач, уже сомнительный материал, вуч я, ам гьикӀ тухуда, пока куьне, если будете запускать тот же салют, как, где хранился этот материал, допустим, да, гьина атанвайди ятӀа, ам чизвач кьван чаз сертификат галачир. Любой шей ини сертификат герек сада. Ибуруз тем более. Чаз малум тирвал, исятда цӀийи йис къведалди и йикъара вири магазинра, и кӀвалах жеда ман, вири туьквенра гуз жеда гьа и абур, новогодний абур. Гьабур ни ахтармишна кӀанзава, гьабуруз авани сертификат, авачни? Гьама чиновник, конечно, ахтармишна МЧС, МВД, участковыйрини килигзава, ахпа УБЭП-рини килигзавайди я гьа моментриз, чна рейдар ийизвайди я, вот у нас начинаются рейды, чун килигзавайди я магазиндиз физ, ни сертификатар ава, авачирбурни. Авачирбуруз уже сразу протоколар ксадаси без сертификата, и им говорим, чтобы убрали этот товар, акъуддайвал а товарни. Куьне лагьана кӀанзава, чи телевидениедикай менфят къачуна чи магазинда авай чи абуриз, туьквенчийриз. Аялриз, гьихьтин аялриз гьабур гуда, вучда, аялриз чизва, цӀийи йисан вилик гзаф къачуда ихьтин кӀвалахар, чӀуру кӀвалахар хьун тавун паталди. Туьквенчийриз лагьана лугьуз жеда то, что требованияр авайди я. И гьа и, допустим, да, гзаф требованияр авайди я по пиротехнике. Гьа требования соблюдать авун. И в первую очередь пиротехника маса гудал от 16 лет лицам. То есть аялриз гудай ихтияр авач. 16 йис хьана и выше можно продавать лицам уже пиротехника. Ахпа контрафактный товарар, ихьтин абур къачун тийидайвал, аялриз гун тийидайвал, правильное хранение этих материалов, влажный чкара эциг тийидайвал, гьабуруни чӀуру кӀвалахун мумкин я запускатьдайла. ГьакӀ хьайила сертификатар жедайвал чпи. Гьа, гьабуруз сертификатар гьина къведа? Гьабуру къачудайла чпи оптовый гьанра, дуьз чкара, допустим, абуру сертификатар гузватӀа гьар адаз, гузвай пиротехникадиз сертификат вичин жезвайди. Гьабурувай къачун кӀанзава сертификат на месте. А куьне ахтармишай абур случаяр хьанвани районда? Ахтармишна, ну, авай са магазин тир ахъайзавайди, недавно, неделю назад где-то килигай тир, но в данном, гьа магазинда сертификатар авазва. А пиротехника не использовать авуна, чун, допустим, вот им ида тар римская свеча я. Гзафбуру ошибка, допустим, свечади гъиле кьуна, гьам ян цӀай ахъайзава. Им категорически ихтияр авай туш, а гъиле кьун хьиз яда авун. Им и живеда и чка акӀурна кӀанзава, живед дуьздаказ акӀурна хьизди, я тахьайтӀа чаз, я тахьайтӀа чиле, кьарада, я тахьайтӀа къумада, ихьтин прочее акӀурна, ахпа яна кӀанзава цӀай. И прежде чем ам къачудалдини даже, куьне, это любой товар къачудалди, куьне обращать кӀанзава внимание упаковкадиз. Гьада целостность упаковки, ам ихьтин кьежена цӀай, ахьтин хьана кӀанзавач. Вири кхьена инструкцияр, абур все должны быть на русском языке и читаемые должны быть. Ничего, вири кӀелиз жедайвал хьана кӀанзава. И срок годности, самое главное, срок годности килигна кӀанзава. Просроченный товар, всё, категорически ихтияр авай туш пользоваться жеда. Ибур, допустим, разныяр авазва. Ина чна им ахъайда, допустим, им петардаяр. Ибур фитил алайбур ама, фитил алай ихьтин петардаяр. Фитил алай петардаяр использовать авурла, гзафбур яна цӀай гадарзава. Гадардай ихтияр авач акӀ яна цӀай гадарна. И фитил алайбур эцигна хьиз яна кӀанзава цӀай. Ахпа гзафбуру гьакӀ я и цӀай гадарзава. Использовать авурла, инструкциядиз килигна, инструкция кӀелна хьизди, гьана гьикӀ аватӀа, гьакӀ использовать авуна кӀанзава пиротехника. Инсанрал гадарна кӀанзавач, ахпа машинрик, кӀвалерин, зданийрал, вири расстоянияр выдерживать авуна хьизди, по требованию гьа инструкцияда ава, и необходимо использовать а пиротехника. Ахпа даже и поджигать авурла любой пиротехника на вытянутую руку поджигать авуна кӀанзава. ИкӀ килигна кӀанзавач, патагай авуна кӀанзавач, вытянутая рука безопасно. ГьакӀ жезва более безопасно использовать авун пиротехника. Мадни добавить, вот ихьтин жезвайди и инструкциярни. Заз и магазинра авайбуруз лугьуз кӀанзава, чтобы они, абуруни ихьтин инструкцияр ийидайвал, гьар инсандиз гузвайдазни гъавурда твадайвал, магазинда авайбуру, уже гузвай, маса гузвайбуру. ГьикӀ использовать ятӀа гъавурда туна хьиз инсан, аялриз гун тавурла категорически. Гзаф взрослыйрини ошибкаяр, допустим, да, гьабур къвез къачузва, ахпа передаваться пиротехника аялрив. Гзаф случаяр хьанвайди я, алатай йисузни хьанвайди, Краснодарский крайдани пуд случай где-то хьанва, инсанри тупӀар кьатӀзавайди. Ибур исятда мощныйяр, гзаф пиротехника, тупӀар кьатӀиз, кистар, до кости кьатӀзавайди. ГьакӀ хьайила гзаф аккуратно хьана кӀанзава. Даже пиротехнику нельзя использовать в помещениях, дакӀарай гадариз, абуруз категорически нельзя. В свободном доступе интернетра авазва, допустим, каждый виддал гьикӀ, вуч ийидатӀа, инструкцияр авазва по пиротехнике, как использовать пиротехнику. Килигна хьиз лучше цӀудра, потом уже использовать. Гзаф случаяр хьайи, даже алатай йисуз заз чизва, зи знакомыйди гана аялдик петарда, в нетрезвом состоянии, родитель вич авазва са кӀус, гана петарда. Аялди гъиле пад хьана петарда. ГьакӀ хьана, гьахьтин случаяр тежедайвал, гзаф аккуратно хьана кӀанзава, взрослым особенно провести, гьабурухъ галаз, аялрихъ галаз инструктаж тухвана, гъавурда туна, чпи родительри гьахьтин ам авуна кӀанзава, аялрихъ галаз провести беседу. Чаз аквазвайвал, куьне и суал гуз кӀанзава заз, ихьтин магазинар чи районда авазвани, ихьтин сертифицированный къачуз жедай инсанривай? Чи районда авач дуьз сертифицированный магазинар, ана вучиз лагьайтӀа нарушенияр всё равно авазва, правильно хранение магазинрин, правильность, абуру, допустим, полкаяр, гьабуруз хьана кӀанзавайди ракьун полкаяр, стеллажар, агална, доступ авачир аялрин, вообще покупательдиз доступ хьана кӀанзавайди туш адал. Он просто гьада къалурзавайди я, ихьтин афлан пиротехника, допустим, къалурна хьизди, ахпа гузвайди, допустим, да, уже къачудал уже гузвайди. И чна къачуна кӀанзава сертификат, допустим, да, куьне цавуз сертификатни, гьатта квез къалур сертификат, после этого, как вы убедились уже в правильности гьа товардин, ахпа куьне уже къачузва. Чухсагъул квез къе атана чахъ галаз ачух ихтилат авурдай. Гьуьрметлу тамашачияр, гьа иналди чна чи передача гана акьалтӀарзава. Куьн сагърай, куьне куьн хуьх.